council pen keklem tapji pusi labangso ke eviction chot lagi. Neli aphrang ta pulo. Lasi lahai anta chobai. Lasi non Tuliram Ronghang lapen ke dak Surjya Rongphar lapen ke Omor Tisso. Latum bang kethom chelangpet pen la four lane atangka kachojor atangka kecho amek plengplelang ma, ne karju angtung bang lahelo. Four lane atangka along alangtum amen chethaplo. Hala jitu four lane atovar kepon ahut komane Rongpi hem alongle, komane Terang hem alongle, komane Behem alongle kepon kaparlo. Halahai atangka ta kachelongle si kong la. Komatlo ke kechodun ke CEM Tuliram Ronghang. Lapen ke EM Amarsing Tisso, Land and Revenue EM. Lapen ke dak Surjya Rongphar. Latum si kecholo. Chodordelang ma rat atangka, ne puji abang ke. Lasi choklo. Nangtum Hemprek ta van thekthedetlo. Hang thekthedetlo. Lapen ke council along voter list kangthan nangji Bihari Bengali aphan, lata klem thekthedetlo. Sixth Schedule aron pen. Lapen hala longle Bihari Bengali atum aphan kangthan, longle patta kangthan, lata klem thekthedetlo. Sixth Schedule aron pen. Election ta pathur arelo. Kepathur aron ave puta la klem thekthedetlo, Sixth Schedule aron pen. To choklo, klem thekthedetlo. High Court pen itum order vanlo seta klem thekthedetlo. To la nelitum kroilo. Keklem thekthe binonglo. Lapen ke kilu binonglo. Kethekthe binonglo. To kroilo. Seta Karbi Anglong alongle kechojor nangnelo. Kali ma kalang. Karbi Anglong alongle kechojor pen alangtum Guwahati hem kim nangnelo. Plate nam nangnelo. Karbi Anglong alongle kechojor pen alangtum la Karbi akhei aphan kapavir akam abang klem nangnelo. Lasi ingtonlo, la-an choklo. Pini CEM Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso la non pini dak kachetong arat atum aphan langtha, hala camera paklang hopo. Langtha nanglitum. Lahai arat atum. Lahai arat atum pini kopi apotlo kachingrum nangkok. Ladak arat atum kopi apotlo aning keduk nangkok. Ladak arat atum kopi apotlo longle langmepe pu nangkok. Pini nanglitum latum aphan amahang langon. Nangtum jongsi kangjinso do, kanghon do, khei aphan kachinghon a Tuliram Ronghang, khei aphan kachinghon a EM Amarsing Tisso, lapen ladak Borjan amethang constituency along EM Surjya Rongphar nangtum bang kethom jongsi chinghon pute pini mat labangso a solar project ke tengdelo pu rat along ningjelo. Nangmahang ame doi ma? Nangtum nangmahang ame doi ma? CEM Tuliram Ronghang, nang Surjya Rongphar, nang Amarsing Tisso. Chetherak tha nangtum. Kopusi rat along kaningje hailo. Netum Karbi Anglong alongle echet tap bang aphan pilongle pu. Pini Nagaland aphan pipedetlo. Hala Meghalaya border akedai alongle pipedetlo, to choklo. Nangtum pipe pulo. Tangte ladak 18,000 achiri alongle kipiji pu ke lake pi kalilang ma? Kopusi rat aphan kapamanghu hailo. Nang CEM Tuliram Ronghang pini pen amat labangso alamthe central government pen non, state government pen non, labangso alam chak nangtum kroikre pu pini pen amat rat along chethannon. Ne pu abang ke. Chethannon! Nangtum jongsi Karbi akhei aphansi pini ladak Karbi Anglong district along CEM kangni lapen EM kangni keklem pulote pini Karbi akhei aphan apasungri. Lapen Karbi Anglong, dak Karbi Anglong alongle kejor akam nangtum klemri. Ne pu abang lahelo. Lasi pini ladak kachetong arat do-an, nanglitum mo neli prangjong thanlo, lapen neli ta nangthan thule thotpo je labangso a solar project dak kevanji pu abang ke nanglitum anuttin ta dak kroidunri, lapen komane aphan nangpai sita. Nanglitum ladak manghudunri, neli nangchiniri kang abang lahelo. Nanglitum along nelitum nang-arjap thipo, lapen komantu ma ladak kachesong nangji sita, chesong nang, Diphu le chesong nangji puta nelitum dolo, nelitum nangchakdunpo, un-an abang ke, labangso alongle abang ke, itum pajok nang. Pining, labangso alongle, laso alongle jongsi central government aphan pidet pulote, labangso alongle chiri 18,000 ke lake itum aso asu ta dak longle dei. Ladak Vo ta lutdam longle, phirui ta lutdam longle, meso ta lutdam longle ladak. Ahok kalang lo. Monit kelutdam longji ke aphi lang lo. Ladak tebok terai. Haladak atebok terai hem amatsi chikimsi un-elo. Ladak kephang-okji. Kopulo kedo po itum sekhak hedaji ma. CEM Tuliram Ronghang nang hala Taralangso along chiri suri isi sose nang apirthe pemat. Haladak boundary wall kesemat. Haladak chainong kepangreng. Haladak kove ke. Hala Himanta aphan achiri ko-an ne hadak longle kepek. Haladak alongle. Nangle chepek rong oi. Kali bangla. Hadak chepek rong oi. Chepek hai ma. Kopusi katherak agyan kavedet ma. Ladak jongsi eviction ji pulote hala nangmethang alongle ta che-eviction lo. Ladak arat aphan ke suri, chiri suri isi si pichotji pu. Ladak rong ko-an ne arat. Chiri isi si nangpichotji pu alang kaningje. Alang inutvet kacherai si, chiri suri isi ra chiri pharo pho alang inutvet si kacherai. Kopusi alang kacherai hai lonte. Lahelo. Lapen alang jongsi lapu-an dak border ka-protection aphan jongsi keklem tangtung pulote ladak alongle to choklo. Ladak arat atum ta longle pekji. Ladak jongsi council pen Thetan hospital nangkimji pulote, council pen jongsi Thetan a-college nangkimji pulote, nanglitum chedonji bo di. Lason avarsai Karbi arat aphan, rong arat aphan avarsai jongsi lang nangklemji pulote longle pekji. Chiri pharo isi kali, chiri suri ta pekpo. Tangte ladak arat atum aphan kangmoi lut akam abangke klem nangne. Lasi pini ladak arat atum, neli nangtum aphan kachiningri abang lahelo. Kevangjilang abang anta ilitum laso ateng arjap thimnang, lapen jorolo pu SGB aphan, lapen hapu GB do-an aphan, nanglitum arjap thimnot, lapen nanglitum un-an abangke dak methang amekar atum aphan ta chethan pame pu kapen labangso alongle pachok, kachepajok rapetji pu abangke nanglitum un-an abangke chethannon, chimumot, lapen nelitum ta nanglitum along dolo. Kadokave aphan choro si neli lamthe ta ingtonkoklo. Kardom.